Bila uduwala, imadhwamana wahe projet ya Compass na Kurovac ikao walio pvanu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Bilhakika, sharihentsi pvanu leo, unu nde unono, na neka rongowa unono, pvapvo ritsanganisa pia iwanu ikao waenshio harumwa mahala yalio. Na ikao nde ya lazimu. Bila umenya wakati, sonda na udunga fatiha, ikao idjo tekelezwa na mtukufu chef de village wahe umdji mtukufu wa Ndrondroni, Monsieur Djibaba Hamadi. Pvapvo, kasimenya wakati, ngeridunga ifatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نية الشفاء وكل دعاء. الفاتحة من آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نورث خير إن شاء الله. Baada ikao radunga ifatiha, risonda na udunga بعض من آيات القرآن الكريم, ikao ripvola utukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. Watukufu, baada ikao rarina udunga zi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mwonesani uka rangu itarehi ya mwezi 2 wa février, intsi ya Komori, na imadhwamana ikao watangulia unono, wanena udjuza wa Komori ya uka intsi ngendao na uenshi wade, ikao wade wa kolera. Wade uno ngopvo namna ya uka wanadamu walazimu wadjihifadhwi. Amma hu, tsi sala ka mwenge harumwa zindrongoo izo, mana ngerina wajuzi, ngerina wataalam, ikao washahidi hao na unono harimwa shisiwa shinu. Bila umenya wakati, ngeridao mkaribisa Madame la directrice, ikao Rangu wakati arenga dhwamana za unono harumwa isiwa sha Mwali, wandru wa hazi wahe ngwandao na ushukuria ulawana na zijuhudi ikao wazifanyao. Yauka watsushuhudia usoni. Yauka. Monsieur le gouverneur, mamera, ma chef de village, maulamau, wandru wa hazi mbali na mbali, distingués pia zilio pvanu, sura zanyu zisitawiza pia zitengwe. Marahaba mendji mwa wadjibu harumwa invitation inu, na ntsaha swamaha kula mboto ikao nde mwaona, ile ile nekao wafanyao mndru toujours bola wa mwakunzi. Wapvo sisi trene, nde ukamba ringereshiu, wangu le 2 février, no Mwali, wangu déclaré wa wade, ikamba wade wo maladie épidémique, yaani wo wade ikamba mndru mmoja isi kwa kuna maki pia wonjwa, wale utupiao. Wale wa kolera. Ika muhimu leo dje rifanye i mkentsi unu pvanu kirasmi, ta wandru wadjuwe ba ngeri rikwa zihazi za uhashirisha wade. Mana zihazi rizihambisa dans les coulisses, na uzungu wa coulisses, rihambisa pvambapvi ringia malikoli rieledza. Wade uwo mzigo, neka, yaani wahisi kambu, mana i utwabibu wa wade lazima uke haraka, untsu wade uzihiri hau dahoni. Be fo uke harumwa structure ya shilapitali. Arudi unu wade kamba ngotupiao, wapvo mndru mmoja hisi kuwa pvo na wanyahe, utsuwasika. Be unu wade kamba nguna dalao, dalao be paka de lapitali arudi na question ya dera. Ika iweze mndru atrene, mana wo sayo yumbufa. Hairunge yazo mba mndru kuma madji ya mwilini. Haya, wade wowo, ushinda uwana nao. Mana unu wade wa ntsama. Zungoro ngwa maladie de main sale. Wade wa ntsama ikamba nikamba ashindi wana nao, atriya urahafu, alungu pia zilongo, yaani wenyangu wana nao, na wade wo. Eka kubalana pia, wamini wade, mba wade kuli ngo babo, atriya urahafu. Apvo, en tant que dhwamana wa isiwa ya hunu Mwali, mioni pia, wandru rilio pvanu, rike mawakala wa isiwa. Isiwa tsi ya mndru mmoja, be isiwa nge concerné wandru pia. Kula mndru akihashiri, kula mndru amuhashirishe mnyahe, rinanisidzane, wade, riusimbuane, ikao mba utsahao urahafu mwengi, ngeri unao rihiri mamera pvanu, rihiri ma chef de village, wanyu pia, wandru kamba wanyu pulikiwa midjini, wandru mlio na madhwamana, hususwani mamera ikao mba ngwamna hazi ya husu assainissement ya umuji, urahafu, hygiène, ilazimu mke madhwamana, mtrienziani kamwe zibarnamaji za utria i mdjini assainissement na urahafu, ritowe wade unu, hata upara leo, ritraité, rikana kamoja ya mdjengea pvanu, riwafanya jitihadi zatru pia, umsikiti wewe kiwahe, katru pia, waye abuno, mana waye, pare bahati, arengwa harumwa izile, lazimu arengwe le lapitali, wandru pia wafanya jitihadi, wala, mana wafanya jitihadi, rangure la pvanu, jirani wa mndru, mwandzani wa mndru, pia rieshimu, mtsanganyihao, mndru akihashiri na uwade mba unu wade ulio réel, c'est une réalité, wade wa kolera, wala isi aibu, be ilazimu mndru awane nao, mndru asijasi, kwa mana isikwa lazimu wende lapitali. Na nika nguli lapitali, wasi hunu ngeri nayi ma pompiers 1717, service ya sécurité civile, kwa sababu mndru ahire 1717, directement atsahe mba ngedare ngari, au ngedare nge taxi, mana atso risqué anda atsabaze zitsamba ngarini. Wapvo lazimu ahire direct des pompiers. Pompier kadjuwao, kangedjuwa, kangehire pompier mnyahe, ngeri na ambulance pia, harumwa ni majera yatru, e pia lazimu yatsofanya hazi. Neka udja, karisomba kwadja uwane, nirombao keba, walio Ngazidja washinde wawane nao ta uzime hatru, usidjede, neka udja, ilazimu rifanye hazi. Wapvo tabasa ino, uzio pvanu makalima yangu, hau uregea mba, nariwane na uwade wa kolera, ritie urahafu, rizidishe urahafu, malaoni hatru, Rizishe ulafu, pvanu rikao, izo riziyao, zike zindru zirahafu, riwane na izindzi, na zi vecteurs zangina. Marahaba. Watukufu, baada ikao rampulikia directrice, ikao kabla ya uka ake directrice wahe santé au niveau Mwali, apviri harumwa idaraja ya médecin, na kabla ya wasili wapvo tsena, aka technicien au niveau yahe direction de la santé. Vapvo rikia emaoneo ikao ayaonesa, ya uka harumwa zipvo ikao azivumbua, avumbua pvo ikao ya urahafu, nasi neka rongoa urahafu wasi maislamu, ngerijuao namna ikao leo uislamu watru waritsaha harumwa ndzia za urahafu. Vapvo leo urahirwa pvanu, neka ngerina maulamau, neka ngerina mamera, neka ngerina mamédecin, be lazimu rijue uka izo hazi ikao zahatru pia, ilazimu rizilamushiwe. Bila wamenya wakati, ngerimpulikiao coordinateur, ikao daiman wa abada, neka zidja za unono harumwa isiwa sha Mwali, waye kapvendza arumise mndru, be waye pvendza ike azitrangulie, falyatafadhal.